Sè ngajhâr bi' sè èajhâri, dhâbuna Kè As'ad kodhu ta' ollè salèng pangako. Dhâddhi, bâdâ, bâ'na mon ta' èajhâri engko' ta' kèra tao, bâdâ dua bhâjâng, ta' ollè, ta' ollè cèng-ngocèng, dhâbuna Kè As'ad. Karena nèka tugas memang. Sè ta' onèng tugassa ajhâr, sè onèng tugassa ngajhâr. Nèka posisina, jhât pon. Sami-sami nyarè ridhâna Allah. Ta' ollè, ta' engko' bâ'na ta' dhâddhi apa. Pagghun budhung. Ngoca' sè santrèna, "Èngghi empèyan tekka' pènter mon tadâ' ghulâ ngajhâri ta' bâto." Nah, dhâddhi kan salèng anu, salèng ngocèng, ta' lebur, bhunten. Jadi, ayo kita bersama-sama bahwa yang mengajar dan yang belajar hakikatnya satu tujuan kaangghuy ngaollè ridhâna Allah. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين، وخصوصا على سيد عبد الله باعلوي الحداد، كي شمس العارفين، كي أسعد شمس العارفين، كي فائد أسعد، كي ظفير منور، كي حريري، كي مزكي، Nyai Zubaidah, Nyai Saidah, Nyai Maimunah, Nyai Ita, Nyai وأصولهم وفروعهم، كي حسن عبد الوفي، كي وحيد زيني، كي بدري، كي ديلمي، كي معصوم، كي عبد الرحمن حبيب حسن بهارون، كي محب موسى، كي يوسف محمد، كي سيف الهادي، كي ميمون زبير، صلى الله عليه وسلم. وجميع شيوخنا ومشايخ مشايخنا وجميع أساتذتنا وأساتذة أساتذتنا وجميع أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغاربها. إن الله يقدس أرواحهم في الجنة ويعلي درجاتهم ويعيد علينا وعلى المسلمين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Para tarètan Laskar Al-Huda, alhamdulillah, malem samangkèn kita bisa dikasih kesempatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna bisa melanjutkan kajian kita kalabân kitab acuan Risalatul Muawanah. Mator samoga kita berharap apa yang akan kita kaji menjadi hal yang bermanfaat bagi kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa alaika bil ihtirazi anin najasati kulliha. Di pasal ka'dinto menjelaskan ngèngèngè jhâ' saongghuna kita èpakon kaangghuy ajhâuwi parkara-parkara najis sadhâjâna. Jangan sampai kita badan maupun pakaian èkennèng najis. Mèlana, "Fa in asabaka minha syai'un minar rutubati fabadir bi ghuslihi." Lamon dhân kaulâ bi' empèyan kabbhi èkennèng najis sè bâcca. Rutubah nèka najis sè bâcca. Saè ka sarong, ka kalambhi otabâ bhâdhân, kita èpakon untuk segera membersihkannya. Bâccoè, bersè'è. "Wa idza asabatka janabatun fabadir bil ightisali fil hali." Sapanèka jhughân, lamon dhân kaulâ bi' empèyan katèbhânan janabah, janabah nèka mon sè ta' abinè, amèmpè. Ghi' amèmpè rèng binè' apolong pas kalowar sperma. Nah, mon pon sè ngaghungè kalowarga, lakè'a otabâ binè'a, ghi' lastarè apolong lakè binè. Saè kalowar sperma otabâ bhunten, pon bisa èkoca' sebagai orang yang junub. Mon abâ' nèka parappa'na junub, èpakon kaangghuy segera mandi, jangan ditunda-tunda. Anapa masa' kaènto? "Fa innal junuba matrudun min an hadratillah." Karna orèng junub nèka èojhâk ta' ètarèma nojjhu ka ajunanèpon Allah. Abâ' nèka kan dâlem odi' satu tujuan bârâmma ghuna akal, abâ' nèka ollè ridhâna Allah. Bisa hadir, bisa bâdâ neng è ajunanèpon Allah. Walidzalik harrama alaihi al-lubtsu fil masjidi. Mèlana atau hurima alaihi al-lubsu. Èharammaghi alaihi atas orèng junub, al-lubsu ponapa neng-enneng fil masjidi neng è masjid. Ta' ollè orèng junub nèka toju' neng è masjid. Karena abâ'na èangghep ta' bersè, ta' soccè. Dhâddhi, mon sè pertama ghellâ', mon katèbânan najis, berarti nèka sesuatu yang konkret, nyata. Tamanco', calathong, kemmè, bân sapadâna. Bâdâ sè ta' nyata, tapè abstrak, ta' konkret. Sesuatu yang ada tapè ta' ètangalè. Èngghi ghânèka hadas nyamana. Abâ' akento' kan ta' ètangalè. Sè penting mon pon akento' ta' ollè neggu' Al-Qur'an. Mon pon junub bânnè ghun ta' ollè neggu', maos Al-Qur'an ta' kèngèng. Mèlana ghellâ' èdhâbuwâghi segera mandi. Wa tilawatil Qur'ani hurrima alaihi lubsu wa tilawatul Qur'an. Ta' èparèngaghi jhughân maos Al-Qur'an. Wa qad warada annal malaikata la tadkhulul baital ladzi fihi al-junubu. Ongghu dâteng ponapa sèttong katerrangan jhâ' saongghuna manabi orèng nèka junub, pas neng-enneng neng è sèttong kamar compo', lha nèka malaèkat ta' maso'. Padahal malaèkat bi' sètan nèka aghântèyan. Mon bâdâ malaèkatta, ta' kèra ma'-semma' sètan. Mon pon ta' èkendhâ'i malaèkat, ya, sètan sè dâteng. Nah. Tamaso' bisa mengundang kedatangan sètan lamon abâ' junub pas neng-enneng è sèttong kennengngan. Nah, bâdâ dhâbu jhâ' saongghuna lamon abâ' junub, malaèkat ta' dâteng, ta' bisa maso', ta' kèra maso' dâ' ka sèttong compo'. "Wa idza dzahabatil malaikatu ja'at asy-syayatinu min kulli nahiyatin." Mon pon malaèkat nèka nyèngla, pergi, dzahabat, pergi malaèkat nyèngla, maka ja'at asy-syayatinu. Sè dâteng sètan min kulli nahiyatin. Bânnè dâri sèttong ara nèka, min kulli nahiyatin. Dâri bârâ', dâri tèmor, dâri lao', dâri dâjâ, dâri attas, dâri bâbâ, èkeppeng manan. Nah, ngèrèng. Dan kaulâ nèka, mon pas, napa ghi? Ca'na sè udah berjuang menegakkan kewajiban. Nah, nèka kewajiban èngghi, tapi di tengah kewajiban ada kewajiban yang lain. Jadi, samponna abâ' memenuhi tanggung jawab sebagai seorang suami, istri juga begitu memenuhi tanggung jawabnya sebagai seorang istri, marè ghânèka andi' tanggungan polè dâ' ka Allah untuk segera bersesuci dâri hadas ka'dinto. Mèlana, abâ' nèka kan terro berkat, barokah. Dhâddhi mon terro barokah, compo' mon barokah, biyasana aghâbây orèng sè bâdâ neng è dâdâmma nèka tennang, nyaman. Pernah. Mon pon compo' ta' barokah, biyasana ta' nyaman neng-enneng nè compo' nèka. Lah, anapa ma' ta' barokah? Mungkin salah satunya ka'dinto. Nah, salah satunya ada hal yang mestinya tidak boleh kita lakukan pas èlakonè. Napa polè sè èlarang mongghu orèng sè junub? "Wahdhar an ta'kula au tanama wa anta junubun." Sènga' ngastètèya, jhâ' sampè' èlakonè. Napa bhâi sè ta' ollè èlakonè nalèkana junub? "An ta'kula," adhâ'âr, empèyan ta' ollè adhâ'âr. "Wa an tanama," empèyan ta' ollè asarèn. "Wa anta junubun," halè empèyan dâlem kabâdâ'ân junub. Dhâddhi, mon junub nèka jhâ' sampè' adhâ'âr ghâllu. Mon ta' dâlâ'â mandi. Ta' ollè tèdung. Mon tèdungan ta' noro'. Nah, nèka kodhu mènta jâgâi. Fatata'arrada, fatata'arrada. Ta'arrada ya ta'arradu. Fatata'arradu bidzalika li afatin adidatin. Mon empèyan pas nalèkana junub asarèn adhâ'âr, maka empèyan berarti ngaterraghi, ngadhebbhâghi bidzalika kalabân hal kasebbhut. Hal kasebbhut ponapa? Empèyan parappa'na junub, pas adhâ'âr, pas asarèn. Empèyan nèka ngadhebbhâghi abâ'na li afatin adidatin, dâ' ka karosakan sè cè' bânnya'na. Baik secara fisik maupun secara rohani, ghâmpang èmaso'è sètan. Napa bhâi orèng sè asajjhâ jhubâ', mon pon abâ' dâlem kabâdâ'ân ta' soccè. Nah, makana diajarkan kan abâ' mon bisa dâlem kabâdâ'ân andi' wudu. Adzikir bân sapadâna. Nèka sè ta' adzikir, ta' andi' wudu. Hadas rajâ polè. Ya. Maka wajar kalau kemudian fatata'arradu bidzalika li afatin adidatin. Bukan hanya afatun, Kaangghuy jama' è kanto. Afatun, afatani, afatun. Pan-saponapan karosakan. Jadi, potensi untuk celaka nalèkana abâ' nèka junub rajâ. Ngèrèng. Fa in ajazta, nah, nèka, puh, cellep mangkèn jân-ojânan, bârâmma ghi. Fa in ajazta anil ightisali fil hali, fala ta'jiz an ghuslil farji wal wudu'i. Palèng bhunten, mon sampèyan ta' kellar sè mandiyâ, ta' kellar pon, ta' kennèng anu, apa sè aghâbây sebab mandi kellar. Tapè mandiyâ sebagai akibat, ta' kellar. Sampèyan palèng bhunten ca'èpon ka'dinto, fala ta'jiz an ghuslil farji. Bâccoè. Napa yang mesthèna èbâccoè? Sèndhu'na nèka. Bâccoè. Wal wudu', marè maèncoè sèndhu'na, pas awudu'. Palèng bhunten ghânèka. Jhâ' sampè' asarèn dâlem kabâdâ'ân kotor. Zahiran wa batinan. Palèng bhunten mon ta' kellar, jhâ' ta' kellar karna cellep, bâccoè sèndhu'na. Pas awudu', asarèn bâ'na. Adhâ'âr, ngènom bân sapadâna. Mon bisa ngghi iyâ. Dan nèka hal-hal yang berkaitan kalabân mandi bân wudu. Wa alaika bi tajdidil wudu'i li kulli faridatin. Jhughân abâ' ka'dinto dianjurkan. Wa alaika, hendaklah ada siapa kamu, èsoprè kita sareng beliau kaangghuy nganyarè wudu', kaangghuy bân-sabbhân fardu. Misalnya kita, tarètan Huda nèka andi' wudu' abhâjângnga dhuhur. Sampè' asar, karena melakukan kajian setelah dhuhur, ta' bhâtal wudu'na. Pertanyaannya, bâ' parlo awudu' polè? Enten, ta' parlo. Tapè bâ' kèra-kèra dianjurkan, mon parlo nèka kan kodhu misal. Napa kodhu awudu' polè? Bhunten. Tapè napa dianjurkan untuk berwudu' lagi? Èngghi. Nyamana tajdidul wudu'. Nah, memperbaharui, nganyarè wudu'. Wajtahid alla tazala an taharatin. Wajtahid, usaha sampèyan. Alla tazala, kaangghuy ros-terrosan sampèyan, ala taharatin, dâlem kabâdâ'ân soccè. Mungkin bâdâna pondhuk nèka bisa, lambâ' pernah nyoba kaulâ. Nyamana dawamul wudu atau berusaha untuk menjadi daimul wudu. Orèng sè langgeng ros-terrosan andi' wudu, bâtal awudu polè, bâtal awudu polè. Ya, bârâmpan ta' asarèn ta' bisa nganyarè pèra'. Tapi selebihnya ngajhi, asakola, napa bhâi bisa. Karena termotivasi ca'na mon andi' èlmo ladun, ca'na lambâ'. Nèka kodhu jhâ' sampè' bâtal wudu. Wajaddidil wudu'a kullama ahdasta. Ngèrèng bân-sabbhân sampèyan hadas, bâtal wudu'na, awudu' polè. Mon sè ghellâ' nèka tidak batal, mon nèka setiap batal, ya nyarè. Anapa sebab? Fa innal wudu'a silahul mu'min. Wudu' nèka sanjatana kita sebagai orang mukmin. Paling tidak menjadi perisai tameng dari serangan-serangan batin. Wa mata kana silahu hadiran lam yatajasar al aduwwu ala dunuwi ilaika. Mon senjatana empiyan nèka sudah disiapkan, empiyan bâdâ moso ghir bârâ', empiyan pas neggu' cadek, neggu' peddhâng, neggu' napa, kèra-kèra moso nèka dâteng? Ta' kèra dâteng. Karena moso nèka akan memukul kita nalèkana abâ' nèka lènga. Salah satu kelengahan orang Islam nalèkana ta' ngaghungè wudu, karena wudu sè ajâgâ'â. Mon ghi' andi'â wudu, nèka dhâbuna beliau, bânnè kaulâ nèka, nèka sayyid sè adhâbu, cè' sangghuna wudu nèka sanjatana kita sebagai kaum muslimin. Jadi, mon wudu nèka sudah disiapkan, maka musuh tidak akan pernah datang, antara datang, mendekat tak akan pernah. Wa qad ja'a rajulun, nah, bâdâ carèta ngèngè tajdidul wudu nèka. Ongghu dâteng rajulun pasèra rèng lakè' ila Syaikhi Abil Hasani Asy-Syadzili radhiyallahu anhu. Nèka Syekh Hasan Asy-Syadzili nèka sè andi' thariqat Syadziliyah. Sè andi' Hizbun Nasor, hizb bânnya' ghârâ. Èstona ghârâ hizib-hizib bânnè kaangghuy orèng, tapè kaangghuy perisai abâ' dâri serangan jin, dâri serangan sètan, malè abâ' èraksa bi' Allah, odi' Islam, matè Islam. Coma èghuna'aghi kaangghuy aperrang, kakowadhân, nèka bisa kèya. Ya, ca'èpon ghuru kaulâ lambâ' Kè Dèlami, ghi' bâdâ neng è Ma'had Aly, nèka bisa dijadikan pukulan ibarat brojo musti, ya, nah. Mon beliau sè ngamallaghi, bâdâ kakè ka ghunong, ora bisa ancor. Iya, mon Hizbun Nasor. Tapè sè aberri' ijazah ghuruna Mbah Maksum Lasem, anuna Kè Maksum, Ali Maksum Krapyak, ya. Mbah Baidawi, orèng-orèng sè pon semma' ka Pangèran. Sè ngamallaghi, orèng sè semma' jhughân morètta, padâ, mantep. Ya. Mon samangkèn pèra' karè carètana, jhâ' mon ghânèka bisa mancor nèka, mancor nèka. Karè carètana. Ya, jhâ' beliau Syekh Asy-Syadzili sèttong sa'at karabuwân sèttong rèng lakè', èpon. Sè rèng lakè' ka'dinto yas'aluhu ay yu'allimahu al-kimiya'a. Rèng lakè' ghellâ' nyo'on, nyoprè dâ' ka beliau kaangghuy èajhâri èlmo kimia. Kimia nèka satu ilmu sè bisa ngobâ bhârâng sè èsedding dhâddhi emmas. Ko' nèka dhâddhi emmas. Terros apa dâna carètana Sunan Kalijogo nalèkana aghuru ka Sunan Bonang. Ngghi. Tongket tao dhâddhi emmas. Mantara arèya, wah. Nah, ètonjhu'aghi ka, napa, Bro? Bânnè kalèngkèng, napa? Lang-kalèng. Ya. Lang-kalèng. Wah, dhâddhi emmas kabbhi, bâ'na. Nah, ini hampir sama ceritanya. Motivasi awal, aghuruwâ ka Syekh Asy-Syadzili, karena terro bârâmma setiap apa yang disentuh, atau napa-napa bâto-bâto sè bâdâ neng ètegghu' dhâddhi emmas, dhâddhi emmas, dhâddhi emmas. Carètana kasarra terro dhâddhi orèng soghi. Bânnya' orèng-orèng sè dhâddhi wali, asalla mara nèka. Mon dhâbuna Gus Baha, orèng nèka dina ghâllu. Mon ngalakonè amal, mon ta' ikhlas, ta' èajhârâna, ta' esa, dina dâ'-adâ'na motivasinya mungkin karena dunia, tapè dhilâ pon nyaman, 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 dâpa' ka nè'matta abâ' nèka nyembâ ka Pangèran, ta' kènèng paorop kalabân dhunnya sè èsarè dâ'-adâ'na. Ya, padâna, bâdâ orèng, dhâbuna Gus Baha, ora? Bâ'na, Cong, mon terro abinèya tang ana', carètana alamar ana'na kèyaè. Bi' kèyaè berri' sarat, bâ'na kodhu abhâjâng berjamaah salanjhângnga 40 arè ta' ollè cobu'. Wah, kan bâdâ, masa? Bhâjâng saarè, 2 arè, ghi' polana terro ana'na kèyaè. Terros 4 arè, 5 arè, 6 arè, 10 arè, 20 arè. Pas èlang ghânèka. Sè anyama nikmat pon. Nikmat asyik masuk kalabân Allah. Pon semma' ka Pangèran kan. Bâbinè' nèka kan satu dari sekian miliar dari ciptaan Allah. Tadâ' artèna bhândhingngaghi nikmat abhâreng Allah. Apa ghânèka? Cè' pon nyaman abhâreng Allah, ma' entara ka makhluk. Pon nyaman abhâreng Khalik, entara ka makhluk. Sobung. Sè ollè 40 arè, ana ètanya'aghi ukuran mara, Cong. Bâ'na sè abinèya? Bâbinè-binè bârâmma, ya. Bâbâ'na kan sè abhâjâng berjamaah, jârèya kan terro ka ana'na engko', ngoso' nèka. Bâh, kaulâ abhâjâng mon terro enta' ana'na sampèyan nèka kaulâ nyaman abhâreng Pangèran. Bân-sarombân sampèyan anu, anu, anu. Ta' endâ' bâ'na. Kaulâ ikhlas, kaulâ senneng Pangèran. Ya engko' terro makabina orèng sè ikhlas nyembâ ka Pangèran, Cong. Dhâddhi aobâ, pon. Dhâddhi ta' tersinggung. Berarti nyarè orèng ikhlas èpadhâddhiyâ lakèna tang ana'. Buru endâ'. Mon koca', "Oh, bâ'na kan berjamaah, kan terro ka ana'na," wah, tersinggung. Oh, la terro sama ka Pangèran, napa artèna ana' sampèyan? Nah. Karena kèyaèna pon sudah kadhung senneng. Nah, akhirnya nyarè cara laèn. La samè sareng kanto. Awalla orèng nèka rabu dâteng ka Imam Asy-Syadzili dalam rangka terro kaya'a, kasarra. Napa, hui, bâto ètegghu' dhâddhi emmas. Fa amarahu asy-syaikhu ay yuqima indahu sanah. Pas beliau makon, "Ya, bâ'na mon terro mara jârèya, neng bi' engko' sataon ghâllu. Neng bi' engko' sataon. Ta' jâ'-ghâjâ' nèka, sataon." Wa syarata alaihi ay yatawadda'a kullama ahdasa wa yusalliya rak'ataini. Syarat yang sè pertama, bâ'na neng bi' engko' sataon, sè kapèng duwâ', bân hadas, bâtal wudu, awudu. Marè awudu pas abhâjâng du rakaat. Ca'na kita nèka sholat syukril wudu ora. Sangghuna ta' osa syukril-syukril. Pokokna dhilâ pon marè awudu abhâjâng usolli sunnatan lillahi ta'ala. Ya, sholat sunat mutlak yang dilakukan setelah kita berwudu. Nah. Wa wa'adahu at-ta'lima ba'da dzalik. Bân ajhânjhi beliau, bâ'na mon la napa' sataon, awudu bân bâ'na hadas, pas abhâjâng, èajhârâna bi' engko' èlmona jârèya. Falamma kamulatis sanatu dzahaba dzalikar rajul ila bi'rin yastasqi minha ma'an. Samponna dâpa' sataon, rèng lakè' ghellâ' entar ka somor kaangghuy nyello' aèng. Ollè sataon, pon. Dâteng ka somor kaangghuy nyello' aèng. Fathala'ad dalwu mamlu'an dzahaban aw fiddatan. Onèng-onèng, tèmbâna sè èangka' ka attas, bânnè aèssè aèng. Aèssè mamlu'an, possa' kalabân emmas. Coba bayangkan mon pas udah mara nèka. Masè paddhâng Alphard bân sapadâna nèka. Oh, mellè Alphard tadi engko'. Tapè èstona nèka, dâlem sataon èajhâri, ghânèka saongghuna èajhâri, pon. Èyessè'è, mèlana mon ka kèyaè kadhâng ulo anu ajhâr ka kèyaè, èsoro toju' bi' Kè As'ad. Yâ, pon carètana Kè Mujib kèra, soro toju' neng jhângka', sè jhângka'na bânnya', ghâllu tanam pon ta' nyaman neng-neng. Pas èdina bi' Kè As'ad. La saongghuna ghuru èyessè'è, pon. Mon orèng-orèng nè, bânnè, mon orèng-orèng hebat nèka molang, bânnè padâna ghulâ nèka, bânnè. Orèng hebat kalabân èberri' ujian, di situ sudah èyessè'è. Padâna Sunan Kalijogo sabâ' neng songay, ghuru kan èyessè'è saongghuna, pon. Taghâr loppa, bânnè loppa saongghuna. Èuji parsabhârânna. Ma' bâdâ wali loppa, na'. Ta' bâdâ wali loppa, kan. Ya. Kèra loppa, jhât èuji. Tapè sabbhâr. Sè ngoji nyambung, sè èuji jhughân nyambung. Dhâddhi, lha nèka padâ, dhâddhi. Dhâddhi ollè sataon, ta' nagi kanan, ta' èajhâri kanan, ca'na akal kan ta' èajhâri. Dila ollè sataon, buru èajhârâna. Padahal dalam jangka 1 tahun ini saongghuna pelajaran itu sudah. Bârâmma èlatè kaangghuy terus belajar. Terus awudu. Nah. Nalèkana tèmbâ aèssè emmas, sè ètarè', fasabba fil bi'ri zuhdan fihi. Bânnè pas èkala'. Sè nganèka, ètarè', bâdâ è attas somor, fasabba alaihi, ètotta' ka dâlem somor. Zuhdan fihi. Karena pon ta' senneng ka dhunnya, pon. Dhâddhi sè asalla ibadah, wudu, abhâjâng marè wudu, karena terro soghiyâ, soghi nèka kan, aduh, dhunnya nèka mongghu orèng-orèng sè semma' ka Pangèran ta' èkalèburi karena majhâuwân. Kecuali kalau dhunnya-dhunnya èpadhâddhi media untuk perjuangan, padhâddhi nèka, nèka kodhu nèka. Tapè mon dhunnya kaangghuy neng-sennengan, ghânèka dhâddhi hijab. Lah, orèng pon dâpa' usul ka Allah soro dhunnya, dhunnya nèka dana, dâri dana. Dana nèka mabâ. Dhâddhi dhunnya nèka memang mabâ. Orèng mon pon dâpa' ka Pangèran, aduh, ta' senneng pon, makana ètotta' ghellâ'. Jangan difikirkan beliau nèka sè morèdda nèka fi' padâna ghulâ, padâna kita-kita, bânnè pon, pon dâpa' pon. Sudah melihat terhadap hakikatul amri pon. Hakikatta sè èabâs kora. Ta' ngabâssaghi pon ka aqua, tapè hakikat dâri manfaat aqua pon. Faja'a ila syaihi fa akhbarahu. Buru mator ka ghuruna manan. Dâteng ka Syekh, ya, As-Sadzili pas mator ngèngè sè ghellâ'. Jhâ' ghulâ ghellâ' nyello' aèng, ma' aèssè emmas, ètotta' bi' ghulâ, Kèyaè. Faqala lahu syekh, "Qad sirtal an kulluka kimya'a." Iyâ, bâ'na satèya la dhâddhi emmas, emmas sabâ'na satèya la. Iyâ. Coba, mon emmas nèka kan bâ' èghibâ kèrana ka akhèrat, arghâ nèka palèng neng è dhunnya. Neng è kobhurân pon ta' sampè' ka akhèrat. Neng è kobhurân pon ta' berharga. Sampèyan nyambi emmas 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo, saton sakalè. Ghâ nyogo' malaèkat Mungkar Nakir. Ndak punya kepentingan, padahal kobhurân nèka bânnè akhèrat. Akhèrat nèka, kobhurân nèka ghi' alam barzah, alam antara alam dunia dan alam akhirat. Ya. Bâdâ neng nga'-tengnga'an. Ta' bisa mon ta' adâ' manfaatta. Mon pon abâ' nèka pon nyambung ka Pangèran, ghi ghânèka hakèkatta pon emmas. Artinya itulah yang berharga, abâ' nèka mon pon nyambung ka Pangèran, nèka règhâna sè larang. Bânnè napa sè tegghu' bân sè èabâs. Wa nasabahu da'iyan ilallahi ta'ala. Pas orèng ghânèka èbai'at, diangkat, nasabahu nèka dilantik menjadi orang yang mengajak kepada Allah. Mungkin ya dhâddhi mursyid, dhâddhi mursyid, mursyid. orèng sè ngajhâk dâ' ka Pangèran. Wa alaika bi sholati rak'ataini kullama tawadda'ta. Dhâddhi, nèka anjuran kita ongghuy abhâjâng du raka'at bhân-sabbhân kita ka'dinto awudu. Fa in lam taqdir an taduma ala taharah, fajtahid ala alla tada'aha indal julusi fil masjid wa qiraatil Qur'ani wal ilmi wal qu'udi lidzikri wa nahwi dzalika minal ibadat. Mon ta' kellar dawamul wudu, ta' kellar ngghi. Ghi palèng ten bâ'na ajhâr marè nèka andi' wudu. Ya pon, indal ilmi, wa qiraatil Qur'an, wa qiraatil ilmi, wa qu'ud lidzikri, alongghu kaangghuy adzikir, paling tidak punya wudu. Karena malaikat nèka sangghuna bâdâ nèka, jhâ' kèng abâ' ta' nanga, hafat alaina malaikat. Wah, sèttong carèta kan, sè sabbhân nèka carèta ngghi. Bagaimana ketika sahabat sè ètegghur, "Wa, na, tor-catoran è dâlem masjid." Sementara sè laèn bâdâ sè abhâjâng, sè maos Qur'an, bâdâ sè ècatorè nèka, kemudian sè ma' tor-catoran, "Kok engko' èghighiri bi' Kanjeng Nabi, ra? Arapa bâ'na? Nyator apa?" "Kaulâ ghellâ' nyator èlmo." Dhâddhi bâdâ sè ta' onèng awudu, èajhâri awudu. Bâdâ sè onèng wudu, ta' onèng carana abhâjâng. Ya, jadi diskusi tentang ilmu. "Enjâ' nyator apa?" "Oh, duka ongghu Kanjeng Nabi." Ternyata, ghellâ' enjâ' engko' ta' duka ka bâ'na. Ghellâ' engko' ngabâssaghi sè majelis-majelis sè palèng rajâ. Bâdâ sè abhâjâng, bâdâ sè maos Al-Qur'an, bâdâ sè adzikir. Ternyata kala sè tor-catoran, ini kan tor-catoran nyamana. Tapè nyator èlmo. Ternyata malaikat, bâ'na rè èkaromo' malaikat. Ta' bâdâna sè laèn. Lebbi ka sennengngè. Karena Nabi adhâbu, "Innamal bu'istu mu'alliman." Engko' èutus kaangghuy ngajhâr. Mon pon èutus kaangghuy ngajhâr, kan kodhu bâdâ sè èajhâri. Pas bâdâ sè ngajhârâ malolo, tadâ' sè èajhârâ, nyator kadhibi'ân. Nèka kan sungguh ta' patè bârâs lagiyân. Artinya, sè ngajhâr bi' sè èajhâri, dhâbuna Kè As'ad, kodhu ta' ollè salèng pangako. Jadi, bâdâ, bâ'na mon ta' èajhâri engko' ta' kèra tao, bârâ' towa bhâjâng, ta' ollè, ta' ollè ceng-ngoceng dhâbuna Kè As'ad. Karena nèka tugas memang. Sè ta' onèng tugassa ajhâr, sè onèng tugassa ngajhâr. Nèka posisina, jhât pon. Sami-sami nyarè ridhâna Allah. Ta' ollè, ta' engko' bâ'na dhâddhi apa? Pagghun budhung. Ngoca' sè santrèna, "Èngghi empèyan tekka' pènter mon tadâ' ghulâ ngajhâri ta' bâto." Nah, dan nèka kan salèng anu, ya, salèng ngoceng, ta' lebur. Punten. Jadi, ayo kita bersama-sama bahwa yang mengajar dan yang belajar hakikatnya satu tujuan kaangghuy ngaollè ridhâna Allah. Nah, nèka lebur mara nèka. Fa idza tawadda'ta aw ightasalta fahdar an taktasira ala fardin, alal fardi min dzalika. Mon pèyan awudu, mandi, jhâ' pèra' ngala' cokoppa du farduna malolo. Ngèrèng bal yanbaghi an tuhafidha ala sunani wal adabi ala nahwi ma balaghaka min ghuslihi wa wudu'ihi alaihi salatu wassalam. Sampèyan kodhu juga melakukan apa-apa yang dilakukan oleh Rasulullah, macoè tanang, maca bismillah bân sapadâna, sabellunna mandi awudu dhimèn bân sapadâna. Nah, nèka yang mestinya kita lakukan. Wa yanbaghi an taghtasila fi ba'dil awqat bi niyatit tandhifi wa illam tusibka janabatun. Sapatotta, sabâgiyân bâkto empèyan, sawaktu-waktu empèyan nèka mandi kalabân niyatan kaangghuy abersè'è, tandhif, bersih-bersih badan. Tekka empèyan ta' junub. Nèka lambâ' ngghi. Di mana orang mandi nèka ta' selalu bân arè. Kita kan bisa dua, tiga, sè biyasa kan dua. Bisa tello', bisa empa' mon panjang ojang. Nèka kan kètab èanggit mungkin di situasi dan kondisi yang tidak seperti di Indonesia, air gampang. Mèlana, empèyan sekali-kali mandi dengan niat bersih badan, tekka ta' junub. Mon kita kan jhât mandi bhâi, palèng enten du kalè. Wa qad waradal hassu fis sunnati alal ightisali yaumal jum'ati li hadiriha. Fa alaika bihi wa huwa kafin fit tandhifi, lakin fi ba'dil awqat wa fi haqqi ba'dil ashkhas. Mon è arè Jum'at dianjurkan kaangghuy mandi, kaangghuy li huduril jum'ah. Mon pon mandi kaangghuy Jum'at, cokop, ta' osa mandi polè. Sè ta' mandi polè, cokop, ca'èpon. Ya. Tapè nèka kan mungkin di situasi dan kondisi yang tertentu. Fi ba'dil awqat wa fi ba'dil ashkhas. Wa idza faraghta minal wudu'i wa kadzal ghusli faqul. Nah, napa sè kodhu èbâca bi' abâ'-abâ'ân? Mon pon lastarèna mandi, lastarèna awudu. Sampèyan maca'a dhâbuna Kanjeng, dhâbuna beliau, "Asyhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Kan ghâmpang nèka. Dhâddhi marè awudu nèka baca pon, "Asyhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan rasuluh." Nèka saè nèka. Jadi, mudah-mudahan napa yang sudah beliau sampaikan di dalam kitab nèka dâ' ka kita, segala apa yang tadi sudah disampaikan saya yang berkaitan dengan dianjurkan untuk selalu punya wudu minimal di saat kita melakukan kebaikan, akadhi maos Al-Qur'an, maos kitab bân sapadâna, mèrengngaghi samè. Jadi, padâ. Anapa, al-qari was sami', sakalèyan aghi padâ. Enjâ' ustad palèng bânnya' bhunten, karna ta' kèra bâdâ ustadta mon tadâ' morèdta. Dhâddhi sakalèyan aghi nèka samè. Pas kaulâ èberri' mik, pas èdina bi' sampèyan tadâ' ma'. Ma' kaulâ maca dhibi' nèka dhâddhi napa? Ya. Dhâddhi, padâ. Jadi tidak harus baca. Ya, sampèyan mèrengngaghi kalabân niat ngajhi èlmona Allah lèbât Sayyid Abdullah Ba'alawi Al-Haddad, insyaallah pahala kita samè. Mandhâr samoghâ kita terrosa èparèngana nè'mat bi' Allah kenceng ngajhi. Saèngghâna abâ' bisa bherri' conto dâ' na' poto. Mon empèyan bi' kaulâ nèka lebur ngajhi, insyaallah na' poto kita bhâkal lebur ngajhi. Jhâ' ngarep na' poto nèka lebur ngajhi, mon kita sebagai seorang bapak nèka ta' lebur ngajhi. Dhâddhi, nèka anu pon, aghili, ghuru. Ghili lebur dâ' abâ'. Palèng bhunten, paling tidak muhibban, dhâddhi pecinta terhadap ilmu pengetahuan, minimal ghânèka. Bâdâ orèng ngajhiyâ èsangowè, bâdâ pangajiân noro' nyombhâng bân sapadâna. Minimal itu. Napa polè salaèn nyombhâng pas sempat abâ' alongghu, insyaallah anak-anak kita bhâkal èpalebur nyarè èlmo jhughân. Saka'ènto, korang lebbina nyo'on sapora. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.